КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола талаткъо, 1 ноябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов гӀахьаллъана Дербент район ГӀуцӀаралдаса 95 сон тӀубаялда бан Мамедкала посёлокалда тӀобитӀараб байрамалъулаб тадбиралда. Данделъараздехун вуссун кӀалъалаго, республикаялъул бетӀерас бицана Дербент районалъул бечедаб тарихалъул, гӀадатазул ва гьелъул машгьурал гӀадамазул. Совет Союз биххараб заманалда пачалихъалда киса-кибего гӀадин, нилъер республикаялдаги кризис рещтӀана, ай гӀемерисел магӀишатал риххана. Амма риххичӀого хутӀаралги ккана. Гьезул мисалдалъун кӀвана цӀиял гӀуцӀизе. Аграрлъи промышленность чӀара-хьараб ахӀвал-хӀалалде бачин буго нилъер жакъасеб аслияб масъала. 2 соналъ цеве хисана районалъул бетӀер. Гьелдаса нахъе кӀвана гӀемераб лъикӀаб хӀалтӀи гьабизе, цо-цо масъалаби тӀуразаризе. ГӀадамазул гӀумру гьабиялъул шартӀал лъикӀлъизаризе, гӀолилазе хӀалтӀи букӀине ккола. Гьел рахъал роцӀинариялда тӀад хӀалтӀулелги руго. Гьарула дагъистаниязе гъунки, цолъи, къвакӀи ва сахлъи, ян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Азербайджан Республикаялъул Хачмаз районалъул бетӀер Шамсиддин Ханбабаевас баркана дербенталъулазда байрам. Чанго соналъ цебе дун Дагъистаналде щвараб заманалда рихьун рукӀана гӀемерал ярагъги борчун нухазда чӀарал низам цӀунулел. Жакъайин абуни, цо гӀаги чи вихьичӀо. Дагъистан цебетӀолеб тӀегьан бачӀунеб буго. Гьеб гьедин букӀин бихьулеб буго бакӀалъул гӀадамазул гьурмазухъ балагьунго. Дир хӀисабалда, гьеб буго Рамазан ГӀабдулатӀиповасул хӀалтӀул хӀасил. Азербайджан ва Россия къо ккараб мехалда цоцае хӀалае ратулаан кидаго. Гьедин букӀине буго хадубккунги. Гьел рагӀабиги абун, Шамсиддин Ханбабаевас Дербент районалъул бетӀер МухӀаммад Жилиловасе кьуна къиматаб сайгъат. Гьоболасе баркалаги тӀаде рачӀаразе саламги кьун муниципалитеталъул бетӀерас абуна: Дербент районалъ цебехун гали бегьулеб буго ва гьаниб ахираб заманалда Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул кумекалдалъун кинаб рахъалъ босаниги ахӀвал-хӀал лъикӀлъулеб буго. Мисалалъе, овощал, пихъ бакӀариялъул рахъалъ Дербент район республикаялда цебесеб кьерда буго, ян абуна гьес. Тадбиралъул ахиралда Рамазан ГӀабдулатӀиповас МухӀаммад Жилиловасе кьуна ВатӀаналдехун бугеб рокьиялъухъ хӀурматалъул грамота. Байрамалда гьединго гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов, республикаялъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулев ИсмагӀил Эфендиев, Россиялъул Федерациялъул росдал магӀишаталъул министерствоялъул росаби церетӀезариялъул департаменталъул директор Владимир Свеженец, вице-премьер Билал ГӀумаров, Дагъистаналъул бетӀерасул Югалъул территориалияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил ГӀали Хасбулатов, батӀи-батӀиял министерствобазулгун ведомствобазул вакилзаби. Рамазан ГӀабдулатӀипов щвана Унсоколо районалда балеб бугеб АхӀулгохӀ мемориалияб комплексалдеги. Республикаялъул бетӀерасулгун хӀукуматалъул администрациялъул пресс-хъулухъалдасан щварал баяназда рекъон, комплексалда букӀине буго 17 метраялъул борхалъи бугеб хъала, выставкабазул зал ва цогидал бакӀал. Комплекс базе байбихьаралдаса нахъе гӀезегӀан заман унеб букӀиналъе гӀиллалъун ккана гьениб гӀемерисеб хӀалтӀи квераз гьабулеб букӀин, ай умумузул архитектураги цӀунун. Дагъистаналъул бетӀерас рехсараб комплекс балел махщелчагӀазе буюрухъ кьуна гьенир минабиги архитектураги 177 соналъ цебе гӀадинаб букӀине кколин. 1997 соналъул 6 ноябралдаса кӀодо гьабулеб буго судалъул приставазул къо. Гьеб къоялъ къабул гьабуна ва къуваталде лъугьана судалъул приставазул хӀакъалъулъ ва исполнительнияб производствоялъул хӀакъалъулъ федералиял законал. МагӀарул радиоялъ ракӀ-ракӀалъго баркула судалъул приставазда гьезул профессионалияб байрам. Гьарула ракӀбацӀцӀадго хӀалтӀи тӀубазабизе сахлъигун икъбал. Терроралда дандекъеркьеялъул 11 проекталъухъ грант кьезе хӀукму гьабуна Дагъистан Республикаялъул печаталъулгун информациялъул министерствоялъ. Республикаялъул терроралдегун экстремизмалде къеркьеялъул ва гьединал такъсирал гьарунгутӀиялъе хӀалтӀи гӀуцӀиялъул 2017 соналде къабул гьабураб программаялда рекъон, информациялъулал алатазда гьоркьоб къец лъазабун букӀана. Гьелъул хӀасилал гьаруна араб анкьалда. Гранталде хьулгун бачӀун букӀана 34 проект. Гьезул 60 конкурсги тӀобитӀун, бищунго камилаблъун рикӀкӀана цо проект. ГӀагараб заманалда щибаб проект гӀумруялде бахъинабиялъе 200 000 гъурущ кьезе буго. Конкурсалъул фондалда букӀана 2 миллионгин 200 000 гъурущ. Росабалъа росабалъе шагӀил бурбутӀабигун, пещтӀерабигун щолаан бархъалисел, гӀертӀалгун рачӀунаан гьоцӀал. Гьобол кидадай вачӀиневилан балагьун чӀун рукӀунаан гӀисинал лъималги. Машинаби къанагӀатаб, киналго росабалъе гьанже гӀадин маршруткаби гьечӀеб заманалда цоцазда рещтӀинчӀого рес букӀунароан росабазул гӀадамазе. Гьединлъидалги батила церев умумузул гьалбал гӀемер рукӀарал. Гьудуллъиги хинлъиги лъикӀго цӀунун букӀана. Гьанжеги гьеб лъикӀаб гӀадат гӀадамазул гӀумрудулъ мисаллъун хутӀизе бокьун буго. Гьеб мурадгун тӀобитӀулеб буго «Щиб хӀал бугеб мадугьал» абураб акция. Гьединаб мурадгун росабалъа росабалъе щвеялъул къоял тӀоритӀулел руго Гъуниб районалдаги. Гьеб цӀакъго берцинго ана МухӀуб росулъ. Республикаялъул батӀи-батӀиял рахъ-мухъаздаса гьенире рачӀун рукӀана гӀемерал гьалбал. Тадбиралда гӀахьаллъана республикаялъул миллияб политикаялъул министр Татьяна Гамалейги. Гъуниб районалъул Гьунуда росдал гьоркьохъеб школалда данделъун рукӀана районалъул рахьдал мацӀалъул ва адабияталъул учительзаби. Гьениб тӀобитӀана методикияб данделъи ва гӀуцӀадго ана цӀалдохъабазе рагьарал дарсал. Анлъабилел ва анцӀабилел классазда авар мацӀалъул ва адабияталъул дарсал кьуна Гьунуда гьоркьохъеб школалъул авар мацӀалъул ва адабияталъул учитель Халисат ГӀабдулманаповалъ ва 11-абилеб классалда авар адабияталъул дарс берцинго нухда бачана Хиндахъ росдал гьоркьохъеб школалъул учитель ГӀунайзат ГӀабдуллаевалъ. Гьенир гӀахьаллъана Гъуниб районалъул лъай-кьеялъул отделалъул инспектор-методист ЛатӀипат Асадуллаеваги. Данделъи ана гӀуцӀадго ва киналго разияб, пайдаяб ахӀвал-хӀалалда. Хунзахъ районалда терроралда данде къеркьеялда сверухъ гьарулел хӀалтӀабазул магӀарул радиоялъе бицана рехсараб районалъул терроралда данде къеркьеялъул комиссиялъул вакил Сидрат Махуловалъ. ТӀого Дагъистаналда 4 сентябралдаса 4 октябралда щвезегӀан унеб букӀана Дагъистаниял терроризмалде данде ВатӀан хирияб абураб муд. Гьеб планалда рекъон, кинабго Дагъистаналдаго гӀадин, нижер Хунзахъ районалдги тӀоритӀана гӀемер мероприятиял. Нижеца тӀобитӀана терроризмалде данде къеркьолеб комиссиялъул заседание. Гьеб заседаниялда тасдикъги гьабуна Хунзахъ районалда гьаризе ругел мероприятиял. 3 сентябралдаса 6 сентябралда щвезегӀан киналго районалда ругел цӀалул учреждениязда тӀоритӀана митингал, Бесланалда ккараб къварилъи рекӀалде щвезабун. Гьеб митингалда гӀахьаллъи гьабуна культуралъул рукъалъул хӀалтӀухъабаз, спорталъул отделалъул хӀалтӀухъабаз, жанисел ишазул органалъул хӀалтӀухъабазги. Хас баркала буго гьел цӀалул учреждениязул руководительзабазе, учительзабазе ва цӀалдохъабазе гьединаб гӀахьаллъи гьеб моцӀалъул мероприятиялда гьабуралъухъ. Районалъул библиотекаялда ва гьелъул филиалалда тӀобитӀана выставкаби «ЖамагӀатлъе балагь бугин терроризм» абураб. Нижер районалда буго Центр традиционной культуры. Гьениб тӀобитӀана цӀалдохъабазулго данделъи, жанисел ишалъул органазул хӀалтӀухъабиги ахӀун. Гьениб лъималазда бицана кинаб кӀвар кьезе кколебали, кинаб бугониги гӀумруялда хӀинкъи бугони террористазул рахъалдасан. Районалдаго тӀобитӀана акция «Районалъул гӀолохъаби терроризмалда данде» абураб. Гьеб акциялда хурхун гӀолохъабазда гьоркьоб рикьана 2000 гӀанасе тӀанчал, «Ниж терроризмалде данде ругин» абун тӀад хъвараб. 25 гӀанасеб район школалда районалъул тӀобитӀана классалъул сахӀтал. Бищунго рекӀелъе бортараб данделъи гьабизе кумек гьабуна Хунзахъ рагъулал дарсал гъваридго малъулеб интернаталъ. Гьел киналго дица рехсарал данделъаби, гара-чӀвариял ва митингазда кӀудияб гӀахьаллъи гьабуна районалъул жамгӀияб палатаялъги. КӀудияб баркала буго гьелъул цеяхъаналъе Османова Раисате. Гьединго нижеца районалда тӀобитӀана асфальталда сурат бахъиялъул конкурс. Бегьарал лъималазе гьитӀиналго сайгъатал кьуна. Росабазул гӀадамазулго данделъи гьабиги цӀакъ кӀваралда букӀуна нижер районалда. Аслиб гӀиллалъун гьединал данделъабазе ккола профилактика терроризмалъул. Районалда тӀобитӀулеб буго цӀакъ кӀвар кьун группа рискалда гъорлъе унел гӀолохъабазулго профилактик хӀалтӀи гьабиги. Дагъистаналъул тахшагьар МахӀачхъалаялда ва гьелъул посёлоказда гьекъолеб лъеда сверухъ ахӀвал-хӀал лъикӀаб гьечӀо. Ахираб анкьалда чорокаб лъим гьекъеялъул хӀасилалда республикаялъул инфекциялъул унтабазул централде ккана 300-ялдасанги цӀикӀкӀун чи. Гьезда гьоркьоса 200-ялде гӀагарун лъимер. Роспотребнадзоралдаса щварал баяназда рекъон, тахшагьаралда лъим чороклъиялъе гӀиллалъун ккун буго ахирал къояз цӀадал раялъул хӀасилалда иххал щвей ва гьекъолеб лъелъе кьищни къулалда цадахъ инфекция бачӀин. Республикаялъул инфекциялъул унтабазул централдаса щварал баяназда рекъон, гьениб жакъа къоялъ регаразул къадар бахуна 127 чиясде. Гьеб ахӀвал-хӀалалда бан республикаялде ячӀана Роспотребнадзоралъул нухмалъулей, Россиялъул аслияй санитарияй тохтур Анна Попова. Спорталъул гӀумруялдасан. Футболалъул рахъалъ Россиялъул чемпионаталъул 12-абилеб туралда МахӀачхъалаялъул «Анжиялъ» «Анжи-Ареналда» къабул гьабуна «Краснодар» команда. Абизе ккола, турниралъул байбихьуда Павел Врбал командаялъ лъикӀал хӀасилал рихьизарулел руго ва гьелъул хӀасилалда турниралъулаб таблицаялдаги микьабилеб бакӀалда буго. Гьаб нухалъги нилъераз лъикӀ хӀалеб букӀана. Гьайгьай, гьелъул пайда щиб, Краснодаралъул голкиперас торгӀо кавабахъе биччачӀо. ПалхӀасил, 0:0 хӀисабгун хӀай лъугӀана. ГьабсагӀаталда турниралъулаб таблицаялда «Анжи» буго микьабилеб бакӀалдаго. Хадусеб туралда Дагъистаналъул команда хӀазе буго «Локомотивгун» Москваялда. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялдайин тӀаме иргадула передачаялъухъ. Божулищ мун рокьуда, кьунищ дуе гьелъ талихӀ, тараб щиб гьелъ дур рекӀелъ, рекӀищ, цӀайищ, соройищ? ЦӀунанищ мун рокьуца ццидалаб рагӀудасан, гьукъанищ гьелъ дуе нух хиянатаб рахъалде? Мун кигей, кигей, дуда рокьи батанищ, мун рокьуда божанищ, дуе гьелъ талихӀ кьунищ? Мун кигей, кигей, дуда рокьи батанищ, мун рокьуда божанищ, дуе гьелъ талихӀ кьунищ? Сардица квер бахизе танищ долъ рекӀел ругъун, анищалъ хур бекьулеб хутӀарабищ дур гӀумру? Дурго гьайибалдалъун гӀишкъу гӀазулъе кканищ, дуцаго къоги рехун, доб къватӀазда хутӀанищ? Мун кигей, кигей, дуда рокьи батанищ, мун рокьуда божанищ, дуе гьелъ талихӀ кьунищ? Мун кигей, кигей, дуда рокьи батанищ, мун рокьуда божанищ, дуе гьелъ талихӀ кьунищ? дуе гьелъ талихӀ кьунищ? Мун кин вугев, кив вугев, дуда рокьи батанищ, мун рокьуда божанищ, дуе гьелъ талихӀ кьунищ? Мун кигей, кигей, дуда рокьи батанищ, мун рокьуда божанищ, дуе гьелъ талихӀ кьунищ? Дица бетӀер къуличӀо къабихӀал гӀадамазе, гӀарцухъ яхӀги бичун, бечелъиялъ цӀулъарал. ЦинГӀаги дун хӀеличӀо хӀалихьатал чагӀазе. Чода жалаго рукӀадго, лъелазул ургъел гьечӀел. Гьайбатай хӀурул гӀинал, ишкъу рекӀелъ тӀамидал, бетӀер къулана дица къадруяб рокьиялъе. Гьайбатай хӀурул гӀинал, ишкъу рекӀелъ тӀамидал, бетӀер къулана дица къадруяб рокьиялъе. Къулана эбелалъе бацӀцӀадаб иццул лъадай, лъорорхатал мугӀрузе магӀарул яхӀ-ничалъе. Чанги бетӀер къваридиго къулана хабалазе. Хириял гӀадамалагун къо-мех лъикӀ гьабулелъул. Гьанже санал анагӀан, гӀашикълъи цӀикӀкӀанагӀан, цӀар дица дур щурула, шукру дуе гьарула. Гьанже санал анагӀан, гӀашикълъи цӀикӀкӀанагӀан, цӀар дица дур щурула, шукру дуе гьарула. Гьобо гӀадаб дуниял даим сверулеб буго. Сон чода чӀухӀдарарав чӀахӀилъе рехун вуго. ЧӀорги речӀчӀун дур бераз, ракьукъун дунги вуго. Дару гьабиларилан гьимулей мунги йиго. ЧӀорги речӀчӀун дур бераз, ракьукъун дунги вуго. Дару гьабиларилан гьимулей мунги йиго. ЧӀорги речӀчӀун дур бераз, ракьукъун дунги вуго. Дару гьабиларилан гьимулей мунги йиго. Йиго.